Minnihluti fjárlaganefndar Alþingis segir fjárlagafrumvarpið einkennast af skammsýni og brotnum loforðum. Meirihluti fjárlaganefndar skilaði breytingartillögum vegna fjárlagafrumvarpsins í morgun. Sósíalistaflokkurinn áfram stærstur á spænska þinginu eftir fjórðu þingkosningarnar þar á jafnmörgum árum. Vinstri flokkarnir geta þó ekki myndað hreinan meirihluta. Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn telur ekki þörf á frekari vaxtalækkun á Íslandi. Sjóðurinn mælir með úrbótum í menntakerfinu og auknu gagnsæi óskráðra stórfyrirtækja til að tryggja hagvöxt og lífsgæði. Ekið var á barn á leið í skóla í Breiðholti í morgun. Notkun endurskinsmerkja í skammdeginu minni nú en undanfarin ár að sögn lögreglu. Fjarðabyggð telur sér hafa verið heimilt að semja við heimafyrirtæki þótt að hafi ekki átt lægsta tilboð í leikskólabyggingu á Reyðarfirði. Sveitarfélagið megi taka með í reikninginn hvar starfsmenn greiði skatta. Gott kvöld. Ólafur Þór Ævarsson, framkvæmdastjóri lækninga á Reykjalundi, hefur sagt starfi sínu lausu. Hann tók við stöðunni fyrir rúmlega hálfu mánuði. Í tilkynningu sem Ólafur sendi fjölmiðlum nú rétt fyrir fréttir, segist hann á engan hátt hafa verið þáttakandi í þeim deilum sem hafi verið á Reykjalundi undanfarið. En þær hafi engu að síður valdi honum miklum áhyggjum og gert honum erfitt að sinna starfi sínu. Herdís Gunnarsdóttir, settur forstjóri Reykjalundar, sagði upp störfum á föstudag. Svandís Svavarsdóttir, heilbrigðisráðherra, vinnur nú að því að skipa starfstjórn yfir stofnuninni. Landlæknisembættið hóf úttekt sína á starfseminni í dag með viðtölum við starfsmenn og sjúklinga. Stjórn SIBS sem rekur Reykjalund fundaði málefni Reykjalundar seinnipartinn og vildi ekki tjá sig að fundi loknum. Enn er óvissa í spænskum stjórnmálum eftir fjórðu þingkosningarnar þar á jafnmörgum árum. Þjóðernisflokkurinn Vox rúmlega tvöfaldaði fylgi sitt. El Partido Socialista ha ganado por tercera vez este año las elecciones. Síðast var kosið til spænska þingsins í apríl. Þá fékk sósialistaflokkur Pedros Sánchez forsætisráðherra mest fylgi, en honum tókst ekki að mynda starfhæfa ríkisstjórn. Sósialistaflokkurinn áfram stærstur eftir kosningarnar í gær. Flokkurinn tapar þremur þingsætum frá kosningunum í apríl og nú með 120 af 350 sætum. Vinstri blokkin nær þó ekki 176 sæta meirihluta á þinginu. Vinstri flokkurinn Podemos hlaut 34 sæti, 8 færri en í apríl. Hægri blokkin á heldur ekki möguleika að mynda meirihluta stjórn þrátt fyrir mikla fylgisaukningu þjóðernisflokksins Vox og Lýðflokksins sem fekk 88 þingsæti. Vox fekk rúmlega tvöfalt að fylgi sem hann fekk í síðustu þingkosningum eða 52 þingsæti og þar með orðinn þriðji stærsti flokkurinn á spænska þinginu. Creo que podemos estar muy satisfechos más allá de las incertidumbres que nos depara el futuro a todos los españoles porque hoy se ha consolidado en España una alternativa patriótica y una alternativa social que demanda unidad nacional y restauración del orden constitucional en Cataluña con la aplicación implacable de nuestras leyes. Flest sætin sem Lýðflokkurinn og Vox bættu við sig voru þá kostnað annarra hægri flokka. En ein pattstaðan því komin upp í spænskum stjórnmálum. Llamamos a todos los partidos políticos, salvo aquellos que se autoexcluyen de la convivencia y siembran el discurso del odio y de la antidemocracia. Meiri hluti fjárlaganefndar Alþingis skilaði breytingartillögum sínum vegna fjárlagafrumvarpsins í morgun. Önnur umræða fjárlögin verður á Alþingi á morgun og á Alþingi Milla Ósk Magnúsdóttir, fréttamaður. Já, núna standa yfir umræðum fjáraukalögin sem hafa staðið yfir frá því klukkan 6. Á morgun verða fjárlögin tekið fyrir og fjárlaga nefnd skilaði breytingatillögum sínum núna bara áðan. Hjá mér er Willum Þór formaður nefndarinnar. Willum, hvaða breytingatillögur það svona sem þið leggja helst til? Já, það eru þó nokkrar breytingatillögur á fjölmörgum málumarsviðum. Ég finnst hins vegar kannski aðal málið núna birtast á milli umræðina er að ríkisfjármálastefnan beinlínis hönnu til að veita viðspyrnu í hagkerfinu. Þegar við sjáum það núna milli umræðina og nýja hagspá hefur birst í hæðnandi hagvexti og það finnst mér stóra málið þessu. En þið eruð að draga úr fjárveitingum til uppbyggingar nýs Landspítala, er það ekki forgangsatriði?
Jú, það maður, það ýmislegt jákvætt í þessu sem við erum að mæta til að mynda auknum fæðingarorlofsgreiðslum og svo framvegis. En við erum að sjá eilítið lækkandi eða lækkun á fjárfestingaframlagi til meðferðarkjarna Landspítalans. En það óhjákvæmilegt, það eru bara óhjákvæmilega tafir. En það þýðir ekki að framgangur verkefnisins verði ekki áfram og þessir peningar fara í þetta verkefni. Ágúst Ólafur, þingmaður Samfylkingarinnar og í fjárlaganefnd, þið minnihlutanum ætlið líka að skila breytingatillögum. Hvað það svona sem að þið eru helst að leggja til? Já, við sjáum að þessi fjárlög einkennast af skammsýni og brostnu loforðum. Við sjáum að framhaldsskólarnir fá niðurskurð, háskólarnir standa í stað, enn eitt ár eru aldraðir og öryrkjar skildir eftir. Kvikmyndagerðin, rannsóknarsjóður, tækniþróunarsjóður, sprotasjóður, fá allir raunlækkum í lára, einungis 2% af fjárlögum renna til umhverfismála og nú hefur forstjóri Landspítalans boðað umfangsmiklar aðhaldsaðgerð á spítalanum á sama tíma og veiðilega gjöldin eiga að lækka. Þannig að það mars sem þarf að laga í þessu fjárlögum. Hefði ekki þurft að taka tillit til þessara punkta eins og með veiðilega gjöldin? Ég myndi nú ekki endast hérna allur fréttatíminn til að vinda ofan af svona beinlínis rangfæstlum en auðvitað erum við að auka framöndir háskólarna og framhaldsskólarna og veiðigjöldum byggja auðvitað bara á lögum og það vill til að það tekið tillit til fjárfestinga og það var svona, þetta afkomutengt og næri tíma. Ef að við farið eftir gömlu lögunum þá vorum við að tala 2 miljardar þannig að samkvæmt þessum rökum að þá má segja ríkisstjórnin sé að hækka veiðigjöldin um 3 milljarða. Það er alveg rétt hjá að við getum verið hérna kannski í allan fréttatíman að ræða þetta en þessi loki hérna í bili og við munum fylgjast vel með. Takk fyrir það, Milla. Sjávarútvegsfyrirtækið Samherji segir í yfirlýsingu sem birt var á heimasíðu fyrirtækisins nú rétt fyrir fréttir að stjórnendur þess hafi orðið þess áskynja að fyrrverandi stjórnandi Samherja í Namibíu hafi farið til fjölmiðla og lagt fram alvarlegar ásakanir á hendur núverandi og fyrrverandi stjórnendum Samherja. Það segir að búið sé að ráða alþjóðlega lögmannsstofu til að gera ítarlega rannsókn á starfseminni í Afríku. Þar til niðurstöður þeirra rannsóknar liggja fyrir muni stjórnendur Samherja ekki tjá sig einstaka ásakanir. Fram kemur í yfirlýsingunni að óskað hafi verið eftir því að fá að setjast niður með Ríkisútvarpinu og fara yfir upplýsingar sem Samherji telji skipta máli í tengslum við fyrir hugaða umfjöllun og að þeirri beiðinni hafi verið hafnað. RÚF hafi aðeins talið sér fært að ræða við forsvarsmenn fyrirtækisins fyrir framan myndavélar. Nánar fjallað yfirlýsinguna á vef RÚF. Íslenska hagkerfið við góða heilsu, þrátt fyrir áfall við gjaldþrot VR. Þetta niðurstaða úttektar alþjóða gjaldeyrissjóðsins. Þó séu ýmsar blikur á lofti, samdráttur í ferðamennsku og aukin óvissa hafi dregið úr innlendri eftirspurn og atvinnuleysi hafi aukist. Hagvöxtur á Íslandi hefur verið kröftugur undanfarin ár en nú hefur dregið úr honum. Alþjóða gjaldeyrissjóðurinn gerir ráð fyrir hægfara efnahagsbata á næsta ári en efnahagurinn verður áfram viðkvæmur. Ógnirnar stafa fremur að utan en að heiman og eru viðskiptastríð og útganga Breta úr Evrópusambandinu sérstakir óvissuþættir fyrir íslenskan efnahag. Einnig skapar kyrrsetning Boeing 737 Max-vélanna erfiðleika. I think that Iceland is doing really well given the shock that was encountered at the beginning of the year. Þar á Íva Petrova við fall WOW air. Hún telur að stjórnvöld hafi náð að bregðast við gjaldþrotinu og afstýra því að verð færi. Það hafi verið skynsamlegri leið til lengri tíma litið en að bjarga flugfélagi sem hafði ekki sjálfbæran efnahag. Lækkun stýrivaxta Seðlabankans hafi haft jákvæð áhrif sem og lífskjarasamningarnir. Sendinefndin mælir ekki með frekari vaxtalækkun að svo stöddu, en leggur til að stjórnvöld styrki hagvöxt og lífskjör þjóðarinnar til framtíðar með því að auka gagnsæi varðandi stórfyrirtæki sem ekki skráð á markað og marka skýra stefnu um að varðveita sjávarauðlindir og ferðamannastaði á landinu. Loks mælir alþjóða gjaldeyrissjóðurinn með því að teki verði til í menntakerfinu. We're not saying don't spend as much as you're spending. We're saying use the opportunity to look into the way public money is spent on education. These are largely recommendations that the OECD have provided, such as training, professional development of teachers, and then ensuring that immigrant kids are not left behind. Og Jóhanna, þú ert ekki á alveg óskildum slóðum í Kastljósinu í kvöld? Nei, þetta tengist óneitanlega gjaldþroti WOW fyrr á þessu ári. Við ætlum að fá einhver til okkar í Kastljós Arnar Má Magnússon sem forstjóri nýja lággjaldaflugfélagsins Play.
Það eru 2500 manns búnir að sækja vinnu hjá þeim og við ætlum að spyrja hann hvaða flugfélag þetta eiginlega, hverjir eiga það, verður staðið í kjarasamninga til dæmis gagnvart starfsfólki og hvenær verður fyrsta flugið? Akkúrat, spennandi að heyra það. Evo Morales, forseti Bólivíu, sagði af sér í gærkvöld 3 vikum eftir að hann var endurkjörinn. Andstæðingar forsetans hafa sakað hann svindl í síðustu kosningum. Samtök Ameríkuríkja sendu í gær frá sér skýrslu þar sem fram kom að ekki hafi verið staðið rétt að talningu atkvæða. Morales hefur gegnt embættinu frá 2006 og var að hefja sitt 4. Kjörtímabil. Mótmæli gegn forsetanum hafa staðið yfir síðustu vikur. Áfram var mótmælt eftir afsögnina. Kveikt var í húsum og bílum í nótt og vegatálmar eru víða höfuðborgina La Paz. Hundruð hafa særst og 3 látið lífið í mótmælunum. Forsetinn sagði af sér eftir að hann misti stuðning hers og lögreglu. Que la gente está enojada, que hace mucho tiempo nosotros ya estábamos con los ojos abiertos, pero no habíamos movido a la gente así porque todavía confiábamos en cierta parte de la honestidad del presidente que había sido electo honestamente en cierto punto. Hjálmar Jónsson, formaður Blaðamannafélags Íslands, segist ekki bjartsýnn eftir samningafund félagsins og samtaka atvinnulífsins hjá ríkissáttasemjara í dag. Hluti félagsmanna í Blaðamannafélaginu lagði niður vinnu í 4 klukkutíma á föstudag. Formaðurinn segir að félagið ætla að kæra 30 meint verkfallsbrot til félagsdóms, eitt hjá ríkisútvarpinu en hinn hjá Árvakri. Annar samningafundur verður haldinn á fimmtudag. Náist ekki samningar, verður annað tímabundið verkfall á föstudag þá í 8 klukkutíma. Halldór Benjamín Þorbergsson, framkvæmdastjóri samtaka atvinnulífsins, vildi lítið annað segja samningafundin í dag en að hver fundur færði menn nær laust. Lögreglan hefur áhyggjur af því að notkun endurskinsmerkja hafi minnkað frá fyrri árum. Ekið var á barn á leið í skóla í Breiðholti í morgun. Skammdegið tími endurskinsmerkja. Þá mikilvægt að vera sýnilegur í umferðinni. Lögreglan minnir reglulega á nauðsyn þess að nota endurskinsmerki. Til að mynda hafi foreldrar markvist verið hvattir til þess að tryggja endurskinsnotkun barna sinna, en það virðist ekki alltaf duga. Hvernig ykkar tilfinning fyrir notkun endurskinsmerkja í dag? Hún ekki nógu góð og okkur finnst hún hafa dalað þetta haustið með mörg ára undan. Þetta nú oft gengið í sveiflum þar sem að stundum sér maður fjölda fólks með endurskin en þetta haustið því miður að þá virðist að vera mjög fátítt að sjá börn með endurskin og hvað þá fullorðna. Aðstæður á höfuðborgarsvæðinu voru erfiðar þegar börn voru á leið til skóla í morgun í myrkri og rigningu. Við Álfólksskóla í Kópavogi var allur gangur á því hvort börn sæjust almennilega á leið í skólan. Við mættu vera miklu duglegar að nota endurskinsmerki. Hvað með ökumennina, eru þeir tillitsamir? Já, svona mest megni, já. Samkvæmt upplýsingum frá lögreglu hefur slysatíðni gangandi vegfarenda ekki aukist í haust. Við aðstæður eins og sköpuðust í morgun sé þó vert að hafa áhyggjur. Þetta er öryggisbúnaður og gangandi sér ökutækið með bíljós og einhvern veginn finnst okkur sem gangandi þar að leiðandi allir sjá okkur af því við sjáum umhverfið vel. En staðreyndin er svo við aðstæður eins og í morgun að við sjáum bara ekki neitt. Malbyggi gleypur okkur gjössanlega og meðal annars var ekið á 11 ára barn á leið til skóla í morgun sem var flutt með sjúkrabifur til aðhlynningar en sem betur fer þá teljum við að það hafa ekki slasast illa. Allir þurfa að fara með ítrustu varfærni við þessar aðstæður. Eitt særðist alvarlega þegar lögregla skaut á mótmælendur í Hong Kong í nótt. Fjölmargir mótmæltu stjórnvöldum helgina og hafa mótmælin nú staðið í 24 vikur. Aukin harka ferðist í mótmælin eftir að rúmlega 20 háskólanemi lést á sjúkrahúsi á föstudag af sárum sem lögregla veitti honum. Seint í nótt skaut lögreglumaður mótmælanda í brjóstið. Það í þriðja skipti sem lögregla skýtur mótmælanda síðan mótmælin hófust. Lögreglumaðurinn hleypti síðan tvisvar til viðbótar af byssu sinni í áflogum við mótmælendur. Mótmælin héldu áfram í dag og notaði lögregla táragas og gúmmíkúlur. Formaður hermálanefndar Atlantshafsbandalagsins segir hlutverk Íslands innan þess skipta sköpum nú þegar norðurslóðir séu í brennidepli. Breski flugherinn kemur til landsins í vikunni til að sinna loftrýmisgæslu. Well, I think everybody understands now that the Arctic is changing, that the changes are very real. Sir Stuart Peets, flugmarskálkur og formaður hermálanefndar NATO, var ræðumaður á hátíðisfundi Varðbergs, samtaka vestræna samvinnu og alþjóðamál í Norræna húsinu í dag. Það ræddi hann strategískar áskoranir bandalagsins á norðurslóðum. And this is not necessarily a matter for NATO,
but it is a matter for the people who live in the Arctic region. And therefore, I think the leadership demonstrated by the Icelandic government as the chair of the Arctic Council is very, very important. And we will continue through NATO to support all of our friends in the Arctic without being, NATO is not a member of the Arctic Council, nor does wish to be. Óhætt að segja að aukin áhugi á málefnum norðurslóða. Varaforseti Bandaríkjanna og utanríkisráðherra hafa báðir komið til landsins á árinu, meðal annars til að ræða landfræðilegt mikilvægi Íslands. Pete segir Ísland sína gífurlega mikilvægi hlutverki innan bandalagsins. Loftrýmisgæsla Atlantshafsbandalagsins við Ísland hefst að nýju með komu flugsveitar breska flughersins í vikunni. Iceland has a vital role to play in NATO, and always has had, and I believe always will have. Iceland's geostrategic location in the middle of the North Atlantic is important, and therefore acting as a bridge in the Atlantic, acting in the seas with us in the Atlantic through your Coast Guard, which is a professional service, is very, very important. We see many forms of threats to our way of life in the seas and in the air, and therefore the welcome that our air patrols receive here in Iceland is also important. Fjarðabyggð tók ekki lægsta boði í leikskólabyggingu og samdi við heimafyrirtæki frekar en fyrirtæki með lögheimili í öðru sveitarfélagi. Bæjarstjórinn segir að heildarhagsmunir bæjarsjóðs hafi ráðið för en það hafi mjög litlu munað á tilboðunum. Það verið að stækka og endurnýja leikskólan Lyngholt á Reyðarfirði. Húsnæðið var löngu orðið of lítið og framkvæmdin mun breyta miklu bæði fyrir starfsfólk og börnin. Stækkunin náttúrulega bara bónus því að skólinn náttúrulega sprungin eins og hann í dag. Þannig þetta bara frábært. En framkvæmdin hefur vakið umtal í fjórðungnum. Í fyrsta lagi fór ekki vel fyrir nýja gólfinu í starfsmannarýminu. Verktakar sáust bera það aftur út í mólum. Hér inni var verktakinn að flota gólfin en það var gall í flotinu. Þannig það þurfti að rífa það upp og flota upp á nýtt. Verktakinn, þetta bara hluti hans starfi að flota upp á nýtt. Þetta mun ekki að neina áhrif á verkefni þannig séð. Kostnaðurinn lendir ekki á Fjarðabyggð og mun leikskólinn kosta tæpar 300 miljónir króna. Lægsta tilboð var rúmlega 113% yfir kostnaðaráætlun. Það var frá MVFA á Egilsstöðum en Fjarðabyggð ákvað að taka tilboði launafls. Jafnvel þótt það væri rúmum 2 miljónum hærra og líka frávikstilboð að því leiti að sveitarfélagið sægi sjálft byggingarstjórn. Launafl er staðsett í Fjarðabyggð og greiði sína skatttekjur til Fjarðabyggðar og starfsmenn þar að lendi líka, flesti hverjir. Með tilliti til skatttekna þeirra fyrirtæki sem komum til greina þá var talið að fjárhagslega hagkvæmast væri fyrir Fjarðabyggð að taka tilboði launafls. En hafið þið lagalega heimild til þess að líta til svona þátta þegar þið veljið fyrirtæki til að skipta við? Já, við teljum okkur að hafa það. Í innkaupa reglum Fjarðabyggðar kemur fram að liti skuli til fjárhagslegra hagsmuna Fjarðabyggðar við mata á tilboðum. Samkvæmt lögum opinberu innkaup skal velja hagkvæmasta tilboðið á grundvelli lægsta verðs, minnsta kostnaðar eða besta hlutfalls milli verðs og gæða. Úrslitakvöld Skrekks, hæfileika hátíðar skóla og frístundasviðs Reykjavíkur í Borgarleikhúsinu í kvöld og það verður sýnt beint frá keppninni á RÚF klukkan 20.05. En stemmingin, hún farin að myndast hjá keppendum ekki satt, Hafsteinn Vilhelmsson. Jú, það óhætt að segja að það sé mikil stemning hérna í Borgarleikhúsinu en hér verið að halda Skrekk í 30. skiptið. En hvað svona skemmtilegt við Skrekk? Bara stemmingin baksviðs og þarna hversu stiðjandi allir eru. En mikilvægt fyrir ungt fólk að hafa svona hátíð eins og Skrekk? Jú, það mjög mikilvægt að fá svona stóran viðburð þar sem við getum sagt frá okkar hliðum á málum líðandi stundar. En hvað þarf gott skrekksatriði að hafa? Mér finnst gott skrekksatriði bara þurfa að vera þannig maður ná í sambandi við það og maður getur einhvern veginn sogast inn í atriði þegar það myndar samband á milli áhorfenda og flytjanda. Já, þar höfum við það, skrekku vera á sjálfsögðu í beinni útsendingu strax og eftir fréttum. En hvaða atriði að fara að vinna skrekk árið 2019? Stuðið þarna. En við förum í veðrið í kvöld hversir tímabundið í uppsveitum á Suðurlandi og í Borgarfirði en lægir fljótlega einótt. Á morgun útlit fyrir hæglætisveður, slydduél eða skúrir en bjartviðri víða norðaustan til. Hiti verður rétt eða yfir frostmarki en vægt frost norðaustanlands. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum og við ætlum að sjá hvað Einar Jónsson býður upp á í íþróttafréttum kvöldsins.
Kvennalandsliðið í körfubolta býr sér nú undir atlögu að Evrópumótinu 2021. Undankeppnin hefst á fimmtudag. Talsverður pirringur var í mönnum á fótboltavöllum Evrópu í gærkvöldi en gleðin ríkti í Bandaríkjunum. Og Valsmenn eru komnir á skrið í úrvalsdeildinni í handbolta eftir þriðja sigurinn í röð í gærkvöldi. Það ætlum við að rifja upp það sem var helst í fréttatímanum. Minnihluti fjárlaganefndar Alþingis segir fjárlagafrumvarpið einkennast af skammsýni og brotnum loforðum. Meirihluti fjárlaganefndar skilaði breytingatillögum vegna fjárlagafrumvarpsins í dag. Sósíalistaflokkurinn er áfram stærstur á spænska þinginu eftir fjórðu þingkosningarnar þar á jafnmörgum árum. Vinstriflokkarnir geta þó ekki myndað hreinan meirihluta. Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn telur ekki þörf á frekari vaxtalækkun á Íslandi. Sjóðurinn mælir með úrbótum í menntakerfinu og auknu gagnsæi óskráðra stórfyrirtækja til að tryggja hagvöxt og lífsgæði. Ekið var á barn á leið í skóla í Breiðholti í morgun. Notkun endurskinsmerkja í skammdeginu eru minni nú en undanfarin ár að sögn lögreglu. Fjarðabyggð telur sér hafa verið heimilt að semja við heimafyrirtæki þótt að hafi ekki átt lægsta tilboði í leikskólabyggingu á Reyðarfirði. Sveitarfélagið megi taka með í reikninginn hvar starfsmenn greiði skatta. Og þá þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúf.is og í rúf appinu. En við segjum þetta gott að sinni, verið sæl. Á RÚF í kvöld. Bein útsending frá úrslitakvöldi Skrekks, hæfileikakeppni grunnskólana í Reykjavík. Aðferð, ný þáttaröð afbrotafræðingin Inger Jóhanne Vík. Forseti Bandaríkjanna hverfur meðan á heimsóknennar til Svíþjóðar stendur. Heimildamyndum sögu stuttpilsins frá því að kom fyrst fram á sjónarsviðið sem byltingakennt tískufyrirbrigði á 7. áratugnum. Ísland vann þegar Tyrkir kom í heimsókn á Laugardalsvöll í undankeppni EM Karla í fótbolta í sumar, en nú komið að seinni leiknum í Istanbul. Ísland verður að vinna til eiga möguleika á því að fara beint á EM upp úr háriðlinum. Uppbytun hefst á RÚF og kortir yfir 4.5. 14. nóvember. Tyrkland Ísland í undankeppni EM í fótbolta, í beinni á RÚF og Rás 2.